Næst var komið að Valhúsaskóla og Háteigsskóla. Fyrir Való kefti Árni Beinteinn Árnason. Það var virkilega góður reynsla að taka þátt í skólahreysti á sínum tíma. Ég hafði aldrei keft í íþróttum. Ég var svona leiklistakrakki og var alltaf í leiklist sem barn. Ég var í sundi og var reglulega í þrekþjálfun, þannig að ég var nokkuð vel þjálfuð. Mér varst ótrúlega mikil heiður að fá að vera valinn í skólahreysti liðið fyrir hönd skólans. Það var ótrúlega gaman þegar allir söfnuðu saman og fóru í Reykjavík og til að horfa. Alls konar svona búið til plaggut og bara mikil stemming í kringum þetta. Það var bara eins og eitthvað stormót þegar maður var í grunnskóla. Sko. Ég leit ekkit á mig sem einhverja fyrir minn þá en vonandi hafði það bara jákvæð áhrif á yngri bekki að sjá líka einhvern sem að kannski kom ekki úr einhverju íþrótta umhverfi. Það sem er eftirminnilegast úr keppninni var þegar ég sló Íslandsmeti í Árbæjum og tók þá 177 stykki. Ég kannski áttaði mig á því eftir að tekið þátt í skólahreysti að það er allt hægt ef maður ætla sér eitthvað og að skipti jafnvel ekki máli hvaða bakgrunn þú hefur, þú þjálfar þig, æfir þig og borðar rétt, þá hérna geta ótrúlegustu hluti gerst á jafnvel skömmum tíma.